Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov-eu Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-anr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu Jarlif ardeuv aqdov-aer sanqbof yawhuiq 16 lafkhoer anr-eu garkawv pyeuf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq Eqleq laer kur-eu jawrduq nae irdov ghae nar, bawrtsanq-anr par ir ghae mae arlawq. Khoerngae, aqyawfmaf nae pi ghae-euq dzaqdzaq dawrdawr dawqtawvluf dzaqjir-euq mirnae shaqlar-euq mae arlawq. Bawrtsanq-anr mirnae ghaqmanr manr khar maqya, pyurshuir pov khar maqya, hawq yawdzaq khar maqya arlawq. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr iqbax taq-euq mae arlawq. Morseq-anr khawf iqbax taq-euq mae arlawq. Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ngae, mawrner shaqjir teumaf khawf yadzaq haw-eu siq laer, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ngae, saerpur saerbawq teumaf khawf yadzaq haw-eu siq laer, Sanqpaq Miqyaer nae ngamaf-anr sheuqdov ghae-aer nae, ngamaf-anr heugar bawrtsanq-anr bishir laer sheuqle nya laer aer mae arlawq. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr dawq ngaeqle-euq mae arlawq. Nawmaf gharduq Sanqpaq Miqyaer mq-anr nae kaqmur uqyaer bi yaerle ma laer aernaeq le-euq mae arlawq. Khoerngae, Morseq jir Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr khoerlof aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq noeqnae maqdov pyeuf-ir-awr nae, Morseq-anr khawf iqbax taqlar, Miqyaer khawf iqbax taqlar, noeqshaq noeqzanq noeqdui noeqdui, awqdzaq-eu maqjav keuvle ngae, Sanqpaq Miqyaer mq-anr nae maqnar kaqmur bif-euq mae arlawq. Aqmeq. Tiq ghaq lof Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Aqdui-euq daefzir lafkhoer jir tiqpov tiqnav shaq-eu zanq-eu maeq-eu suf-eu keuvle nya mae arlawq. Nishawq jeq dzaqpaq maqsiq-a, sarpaeq jeq dzaqpaq maqsiq-a laer keuvle nya ngae, aqdui-euq daefzir-anr khawf Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nan yawq bidzaq bidawr daev naeqlaf-euq Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae ngaeq-euq lof-aer, nishawq ngae nan mq-anr nae maqnar kaqmur uqyaer bi yaerle-euq mae arlawq. Maqnar kaqmur uqyaer khoer bi yaerle-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer ghovdzaq-euq mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq laqkhaq caer-eu mae, maqnar kaqmur khoer yadzaq ngae. Maqnar kaqmur khoer ghovbae bae-euq baqdanae, aqyawfmaf-euq daefzir-anr jir tiqjawr-iq maqmawr haw-euq baqdanae, maqnar kaqmur-anr gawr aqpaq jeq nga laer aqyawfmaf maqsiq nya arlawq. Aqjeq-euq kaqmur nga laer jir maqsiq nya-eu baqdanae, maqnar laer kurdov-eu mae arlawq. Maqnar laer aer-eu dawqtsuif-aq, aqjeq-a laer aermawf-eu dawqtsuif mae. Dawqtsuif yawf-aer yawf-aer maqjav arlawq. Tiq ghaq tirghaq heu aqjeq-a ler laer, heugar jov kur-a ler laer, heu aqjeq-a ler laer aer-euq gar kur pyeuf mae arlawq. Maqnar laer arlawq. Maqnar laer aer-eu-aq, heu aqjeq-a laer aermawf-eu taef mae arlawq. Tsawrhaqzaq maqsiq nya-eu kaqmur-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bidzaq daef-euq mae arlawq. Teumirnae aqduimaf gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf-anr tiqpov tiqnav maeq-eu suf-eu jeq, teumaf shaq-eu yanq jeq yadaq ngae, noeqdui noeqdui-eu jeq keuvle ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr muiqdui dui-eu kuirdui dui-eu jar, muiqdui dui-eu kuirdui dui-eu hawq nae aqdui-anr bidzaq bidawr naeqlaf nya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Maqnar laer kur-eu kaqmur teu nga teu laer ngeur nar, arnavni kuir-eu nga laer ngeur nar, byaq-uir naeq-aer keuq-awr nae janr-euq kaqmur yawtseuvni lur-euq khoerjeq lof-aer kuir-a laer aer mae arlawq. Heugar yawzaq 31-anr haw ngaejawr, aqma-anr Jarlif-anr haw ma arlawq. Pyar-yeq ni yawdawr mawrcov ni aqyar taf duq-ir laer aer mae arlawq. Mawrcov laer aer mae arlawq ma. Kaqmur yawyawv-anr byaq-uir keuq taq-euq kaqmur lof-aer kuir mae laer boftaq mae arlawq. Aqyawfmaf-anr Sanqpaq Miqyaer 6 nan lafkhoer yawshawq nav-euq bi ov-awr, jawrnan ngae shawq yawfmaf-anr maqbi ov-aq arlawq. 6-eu nan shawq-aq, jawrnan nan shawq tawv dzaq-eu gharduq, 2 nan-euq gharduq bi ov-eu mae arlawq. Maqngeur nar, jawrnan jawr 1 nan-anr nae 6 nan-anr keuvni, 5 nan-anr keuvni uqdzaeq maqya ov-a arlawq. Uqdzaeq ov khawfni maqdzaq nya cawv-ir taef mae. Tsawrhaqzaq yawqhar yawqha nuikhanr maqbi huiq-eu gharduq, khanqsaer maqbi jaev-eu gharduq, nuikhanr maqbi huiq-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer janr-euq mae arlawq. Tiqdeuq nar, ngar pyaq ghawqmyani jaqle laer ghawqmya jaqpanr le laer uqdzaeq or mae arlawq. Uqdzaeq or-eu khoerdeuq-aq, yawqngaq yawqkuq-aer buf-ir jir mae arlawq. Yawqnan yawq yawshuif shuif laer yawqnan navluf maqnar kaqmur Sanqpaq Miqyaer yawshuif bif-euq mae arlawq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer jir mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, lawrpaq maqbi anr ni, khanqsaer maqbi anr ni, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqnya-eu daefzir nae daef gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq noeqtmq khar maqza-aer pyeuflar-awr, jaq-eu dawr-eu maqjav-aer pyeuflar ngae, Sanqpaq Miqyaer-aq mq-anr nae kaqmur uqyaer bi yaer le-awr nae, iqmalavshav pawnae khanqyaq ma bi yaw laf-awr, shaqjir tiqdaev bidzaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Miqyaer-aq, noeq maqdov pyeuf ngae, nuishawq aqjeq dzaq nga, sarpaeq aqjeq dzaqpaq nga laer noeqnoeq-aer noeqshaq luf aryamq lafkhoer, zanqler paq-aer tiqghaq ghaq-anr toeqciv-anr nae lor laer, tiqpaw dzerdzaq-anr nae lor laer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq yawshuif shuif laer biflaf nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae aqduimaf noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.